Penduduk itu menyampaikan hal tersebut kepada tokoh desa. Dan pada akhirnya, dibuatkanlah upacara yadnya pengusir roh jahat, disertai sesosok ogoh-ogoh besar dan seram, agar roh-roh jahat itu pergi jauh, pulang asal. Dan pohon pandan berduri dijadikan sawen sakti oleh penduduk Bali sampai sekarang. Itulah cerita ogoh-ogoh yang bertema Kandasana. Ratu, Ida Dane para penonton sareng sami. Ngawiwilin kawentenan Ida Dalem Pungkut ritatkala sampun kakasoran antuk krian Jelantik. Punika jawinan. Raris majanji tur masumpah Ida. Ritatkalaning sampun seda roh utawi atmaning geni, pasang dasar romaning dados anak gede, Inggih Ratu, Ida Dane sareng sami. Kadi asapunika, kadi wau atur katur ring ajeng Ida Dane sareng sami. Inggihan punika kreativitas Sekaa Truna Dharma Manggala Banjar Pengayahan. Tur maning ngambil lakon Kandasana. Kanda punika wantah pidabdab pepinceran sajeroning pidabdab pidabdab. Sana punika wantah nganutin sekolah Bali. Kadi asapunika prasida aturang titiang, tan lali banget titiang ngaturang suksma ring para semeton titiang saking Banjar Pengayahan, duaning sampun prasida ngaturang ogoh-ogoh sane kadi asapunika dahating becik. Hadirin yang berbahagia, mari kita berikan aplaus yang meriah kepada Sekaa Teruna Dharma Manggala Banjar Pengayahan.